Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws saib na. Hnub no poj niam wb mus dob lauj xoob os. Lauj xoob txi txiv hab na. Dob ib tauv los thiab puas txi lawm ne? Hnub no poj niam wb mus dob lauj xoob, wb mus dob lauj xoob nram teb na. Ib hnub mus hav ub hnub mus hav no ces tsw kws nrog poj niam dob lauj xoob li ces poj niam cim cim yus. Ces hnub no tuaj nrog poj niam dob lauj xoob na. Dob los ib co ntawm no tom hauv tsis tau nti. Ib nyuag de kiag ib pliag xwb los qhov nrog no na. Wb nkees nkees ua cov muag, wb ua noj xwb ces wb ua me me xwb. Ua me me coj los noj xwb ces wb ua me me xwb ntshe dob los ib nab no tid xwb, ib nab ntau tid xwb na. Saib poj niam dob lauj xoob yom. Lauj xoob zoo kawg li os, siab kawg na. Ib de tau ntu ib de tsis tag os. Tsis tag tua thiab mog. Mus ib lub xwm no sub kab, kuv mus lub xwm kuv tsis kws tsis dob. Dob tau ntug kuv lug, kuv tuaj tho. Pauj, mus hauv cawv xwb. Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg sawv daws pab pab caum kuv ua tsaug sawv daws na. Kuv tsis paub thaij hab kuv thaij ua dog dig xwb los sawv daws lam saib yom. Ho cov pom no los tsis tau caum kuv los tsuas pab caum dag kiv kuv na, kuv thiaj li kub siab mus thaij ho ua ho no rau peb sawv daws saib yom. Cov kws pab dag kiv kuv los ua tsaug sawv daws na, foom sawv daws ua dab tsi los nci tsuj tag nrho yom, ua dab tsi los tau, khwv nyiaj los tau, khwv dab tsi los tau tag nrho na.